Ngena ngoba sibona abantu ngoba ndiyayibona indlu yaphela. Yakhumuka bawo. Yakhumuka. Uthini umca? Ilizwi lesithi ewe udala ethetha amazwi. Kodwa ke dilungisela aba bafocusa kulento okuthiwa lilizwi. Kuthiwe makuyotyhila ilizwi aqala umuntu aqonda uba kumaxa kuzawuthetha uThixo abe uThixo udala ethetha. Ngoba onke amazwi alapha eBhayibhileni ngamazwi kaThixo. Yes. Egameni ke lenkosi uYesu ngibulisa kodata bonke nje ningabacalulanga esihlaba ngibulisa ngakumbi kodata abasivizitheleyo bonke nje ndibulise komama ningabacalulanga ngibulisa bonke ndibulisa ikwayari bonke nje nale isivizitheleyo ndiyayibulisa especially yona lesivizitheleyo ndiyayibulisa ngegama lenkosi uYesu waseNazaretha. Ndizawuthatha nje imizuzu embalwa ngoba andisenaxesha kule ndawo egameni ke lenkosi uYesu sikhangele indawo esizawuthi umuntu ozawufumana ithuba lokuzapha athethe phezu kwayo egameni lenkosi uYesu. Kulaa ncwadi yendumiso yindawo eqheleke kakhulu endiqinisekileyo uba wonke umuntu olapha endlini uyayazi egameni lenkosi Yesu. Andizuba sathi mawuthandazwe kuba noko sekudala sithandaza. Ndizawubeka nje le ndawo sizawuthetha ngayo apha kwincwadi yendumiso chapter 50 verse 15. Baba kumhlungu moya wami verse 15 iverse nje inye qha apho ke ifundeka ngohlobo ubize mina ngemini yemandezelo ndikuhlangula ube wena sosithini so ndizukile sizawuthetha nje ngaloo verse kuphela zawubalisa nje amabali abe mabini ndisuke khona ukuze bafumane ithuba lokuthetha abantu egameni lenkosi uYesu. Ubawo esathetha apha ngentoba kukho abangangabuyi
abanye bacinga uba xa kusenziwa lo mthandazo kuyadlala kanti omnye shem is-aram lo okanye ucinga uba kuyadlala ayijonga le nto kancinci kanti sekugqitywe tu ngayo sekubotshwe kwagqitywa kwathiwa uzawufika nje akaphindeli kwela Kapa sibe is-aram shem ubona uba siyibona nje le nto indlalo ayikho serious le nto siyithatha nje kancinci kanti kugqityiwe ngaye kudala sibabukela befika ezilalini zethu bengabuyi umuntu ezixelela ukuthi ndizawuya ndibuye afika angabuyi ngoba ucimba ukleva ndizawubalisa elibali sake sathi sikwiveko egodukayo kule veko kwabe kukhwele imix yabantu ingakumbi phaa eBack City ityiwa kakuhle into etyiwayo eBack City ibhotile isiwa kuvuswenye ngoba ngathi umama othetha umakuthandazwe ubona uba ngaba lapha esingqumshela nje iyadumzela nje ikhalazela le nto ithethwayo ayive ntweni le nto uba kuthiwa makuthandazwe yahamba ikhwanda iveko yahamba iveko sathi apha endleleni sagqitha ngakwikhwantam elele ngomqolo evuthayo abantu bathe sa ndaqala ndeva ibhesi sitsho phaa emva isitsho ingoma yegospel ilandela laa nto uba bekuthiwa makuthandaza ngoba ingxaki babonile ukuthi sembandezelweni biza mna emini embandezelo uhlangule wena undizukise akangudwa uThixo ngoba kukho abantu abahlala unguthi uThixo athi ndifuna nje ufumana imoto ndihambe afumana imoto athi ngciphi wandiweza ndiyifumene into ebendiyifuna uThixo ufuna xa ekunika imoto umzukise xa uThixo ekunike le nto uyicelayo ube somzukisa ngoba le nto akunike yona izawuphinda ifuna umaintainwa izawumaintainwa ngubani umkile kuThixo uzawuhamba ngawo laa nto uhamba usitake udinge ngoku umntu oyimaintaina ngoba ubaleke uThixo ebekunikile ubize mna ngemini embandezelo ndikuhlangule wena uze undizukise Nkosi yami uThixo udinga uzukiswa ubabukela abantu babephakamisa izinto zabo kodwa wena uphakamisa uThixo ubabukela otshomi babethetha ngezinto zabo kodwa wena uthethe ngoThixo ubabukela otshomi babehambe behlebana bethetha into ezibheke ecaleni kodwa wena uthethe ngelizwi likaThixo baze bathi uyibharo umfundisi ngoba xa umuntu ekleva kuthiwa ibharo ilangwe apha emhlabeni uyabona into zalapha emhlabeni zi-vice versa xa ukleva kuthiwa uyibharo apha emhlabeni ube emazulwini kusithiwa ukleva umkleva baphelile abantu ke bebaleka obo bharo hayi akunawude kuthiwe ndiyibharo akunawude kuthiwe ndiyimorhu umntu oncama azincame angene kule nto irongo ngoba ubaleka uba kuthiwa imorhu yintoni umtshaka ngamani ungake uthi rhaburhabu nje yintoni uzenza ixhego mzalwa nomzolo aqoni umzalwa umzolo hayi ngokwani akunawude kuthiwe ndilixhego maningene eqhathwa zizinto zalo mhlaba usathana uzawuqhatha akufake ezintweni ezirongo usathana uzibone soyele ezintweni ezirongo usathana ekuqhathile aphinde abuye umva kuhleke usokoyela woziyoyelisa ezanto zirongo umntu axakane nobomi ubona uba ngoba akasayazi noma akazithini
egameni lenkosi Yesu uthetha bekubuninzi ntona undonqeni uba bangathethi obawo noomama wonke nje umuntu ofuna uthetha kama ngohlobo loba endifuna uba bathethe ngalo abantu ndizawuthi makuze nje umntu onelizwi likaThixo kule ndawo